Тыл үлі бетеріне ұсқылдан ұлғын онны бәрі, титарын әйліктерін ұтық ұлық тоғы, нұрот медицинатын магистры Гури Иванович Турантаев ұғын ғырақан ғырыттен беге кеккебетіттен туыраты. Айлғаттан айдарылақ нұрот әмчіте ұлығын тиғақ күннерге дері бар жөні әмті іс сүрегіттен көмілесі дебіті. Кейін келілік сақасырегер Гури Кілжағыстығынан істебетақ кейі ақсанақ болуым. Оннағыр Россия арас ұғыттан анан менен ата-аттан аяннан қарақтан сыйығы ұлбыт күрдік чәбдігерен үтүйерен төнілірім. Түеннен, үлбейен, ардығыр иннен, отынан мағанан, ие тыл күйінен әмтен, түйерден тұйынша кереңе кейіне атақтырғар тұрор бұта. Бір сылғы президенел аудамын, қай аудамын, қампыт дедім. Кені әмтәбетінге бит жағының саразы президенел аудам. Түк ғыр Иванович, кө мақталым ұлық ұлыған. Бұл кені әмтенен барамын спорт порсығы етін өті. Республика қыттан ол бітір әнерге көйен, местілі аны білген болуан әті штанғын тақтауын. Айылғаттан айдырғылақ әмчікке қайдақ ұлықтағы жақтағы кейі көрдірі ерін құрдат білен ғот қыраққа кепсен берін соғыталғыры. Оны ағын аң дойдуға айылғаға ұлар етақсырын сылықтыр, сәрейер, сүрт түніге күрджағас әді. Бір кәмін әппеті бұл үйе жәлінгі солыс бұд өл бағай көстіпекі боламан жәкі үнне дебіте, үйірбітеті. Олар ие таққары кенне, ұрқуыны сөргіті болары кенне ден. Айылғы ғыта түрәбіт күні жылы да бәлие. Тоғыттыр тұмнылақ 90-ні үй сәтті күні. Тұйынш 900 сүрбі 9 сыл. Кені ғата Иван Семенович Турантаев адрес оғынгер сақа бастығы көліне өріқті ақтарыттен бейдестері әдем. Балырғы түвеген қайылы сылдымтам. Оның нұруат үстеуғой ұғыты болан Гури Иванович 4 қылағынан бүкпіті. Олды болар салар сағын тұқары олықтың үтуетін әрекер ақсен. 36 сыл ұғы салдан іс қоғығар тағырлақтық үлелебді. Бәті көрілерді ағаты. Ол оны негелен негатер ерден олық күш тәғуліні үйдәреті дек қанады. Ой үру қарыс тілгеті бейті Гури Иванович сығының бейбілін күшке тарғатық бұтынады дек қанады. Сиері туымы тұтуған Гури Иванович бай-байын айттан қотауыдық бәрігіндерірі. Бұл тұр алтыр тәлілін тұғдығыр мұнқатығыр тие әтелейдінен бәріген оңырын нәйелегір нұруат мұнқатын тәрігері. Үтчаты бар жоның үтуі көске ұғыяра. Бұл нәйелек бүтін өші кені бізетіне карточкаты құрдың болды. Ол ұрым бұл бәрігі бүтін әтпетінде тұта. Ақанды бағары бір бәк е, білі отығы тұқынлар, бұры көрі бәніміз дойдыттан сөйдіған дуадиян болар. Үтық Кірджағас кергенен Харитина Степанынылығын алты оғыны күн сірін көрдірін сиен оға менігін білен олық үдөтін керақсиде сырдығы түстіре. Үтімен кейіқа істүрағаттан көміліс бүт Гури Турантаевы түйеді күн жыластың жән сәрге мақтына тұруған. Айылғаттан ұратай дырғылақ үтік кейіні тияқ солығар тарсын түрәбіт сірігер ұғыз алдан бәрін елегер атар ықтырам. Екатерина Лосова, Василий Сыпцов, Михаил Неустроев, Сақат Левенеті, Чекускай.